Tipraland swnamna bagwi Tripura hasteni Tiprasa kami amchairogo Greater Tipraland kokni awaimung panda khwlaijagwi tongo. Tini bo haino Khowai Ratanpur hatio Greater Tipraland awaimung panda khwlaijakha. Aro manjakha Deputy CM Animesh Debbarma, EM Suhel Debbarma, MLA Biswaketu Debbarma. Greater Tipraland manna bagwi joto Tiprasarokno thansa tongnani bagwi kok kwcharkha Deputy CM Animesh Debbarma. BJP haphang saimankha, bwskang 23 chongbario Tipra Mothano karwi haphango phai manglak, aboni joto Tiprasarokno bwkha kwrak tongnani sakha. Sebok kaisani bagwi, nok khungsani bagwi, mungsa sepni bagwi ta paijakdi. Tomung Greater Tipraland manwi thangkhe hwnkhe joto sep sap chini bagwi manani lainai, haini bagwi bwkha kwrak wngwi tongdi hinwi kok kwcharkha. Titar oi khichuri thaka chirikhogwi yache, kintu kichhu maya borok hai kun khlai manliya. Jonogon aswk bukaliya, jonogon tak siga, oro je tabuk Christian khainai, Hindu khainai, pastor theke arombo khai, college o pornai cherairok. Ang jokhon puila rajniti khaina phaiphuru, Suhel Babu bini jibonni prothom vote ano riphung, ano Animesh Debbarma. Kaplei o vote rw haise. Ar Suhel Debbarma, Suhel Babu, ani baikna, tini bo EM wngkha. Agami din tebo kotor montri o sogwinai, a jatiyotabadi chetonani bisingtwi cherairok aswk bukaliya. Ar chwng aswk khomota lubiya, je ekebare bura bua kak thangma jora, ang no bwchanai hinwi oro tongnani, a bwkha bo chini kwrwi hai. Bua kak suya sanino khom khom bua rong sanai norok yachak de hai. Abo kaisa neta ni quality ma tongnai. Bwsari rijak khe yakung se dor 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 kwlwi tongo, a boyoso neta khai kunu lab kwrwi. Nijen sorichi samal rimaya, nwng da dophano samal rinai. Jara boyos kom thang a neta rok bo ma sao. Hus baje kisa limit buji laina nango. Baksa tongle, thwiyasak no thongar ni ang kutuliya nai hai. Abo bo chaya hai. Tini no khoroksa jubok neta no mankha, phaikha bo. Agami din party ni pokkhe, norok pokkhe netritwo ri thangnai. Bono norok somorthon khai vote rwma bai ang belai belai nokno paiphlai hambai rwo. Agami din bo jeno chini Suhel Babu ni pokkhe norok jordar babe elaka o kwbangma borok tongnai Suhel tamo, aro abo Suhel ya bwle tini jati se songkoto. ADC si tini bonchona khaijak tongo, Tiprasa rok si tini bonchito khaijagwi tongo. Suhel Babu eka tam khainai bo chini pal ni lorai, chini o pal ni lorai o chini brigadier, chini okra wngkha bubagra, bo bai chwng bai jotto miliwi chini mo chobano chwng success khainani aro se chwng ma himlainai. Je rungo kaui tini chirigwi tongo, tei 10 mas pore a rung kwlwgwi thangnai, aro tei keb bachiya. Ang sana muchungo takhukno. Maharaja je sao, "1 saal hamein time de dijiye." Onek borok chwngno proshno khaio, "Biko Animesh song bukhugo ba Tipraland se kwrwi kha bwle, ta khe borok bo 2023 o vote jidina kok se sacho." Vote wngkha chini bagwi choka chakmani jora kaisa hai se. Tini oro watwi wakha, sarino kwbangma borok kwprap jat adiyasa tuwi latha twi nohor thangnai gonga bwtharnai tini borok. Abo bwtharma bo jora tongnai kaisa. Boro Jesto masni satung krang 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 buro. Nwng thangwi awaro yongla gobeng rutukdi manya hai se. Tei dopsa watwi watwi thangdi goda tlangwi biyamang luhu luhu khe sebra khainai bo hai se thang. Abon jora tong. Bubagra abon sao 2023 ni nirbachon wngkha Tiprasarokni manthaini bagwi choka chakmani jora. A jorano naima tongnai. Karon oro wansa bo sio, ano wansa ma sao. Wansa manei শুধু বাঙালি না, wansa mane jara Tiprasa na boso wansa haiche. বাঙালি Debbarma বা Kokborok koker তর্জমা, এটা কি wansa নাকি? Wansa না। বাঙালি বাঙালি নয়। অনেক বাঙালিরা wansa কইলে নিউমোনিয়া ব্যারাম হয়, এদের বুকে ব্যথা হয়। আরে আপনারা wansa কইছে, আরে wansa মানেই তো বাঙালি না তো, বিহারিও wansa. Ani oro khoroksa Sardar tini guard rina phai Sardar ji, pagri akogra, bobo wansa haiche, karon bo Tiprasa ya haiche. Wansa borok rokno taklai naio, Tipra Motha chara Tripura o sorkar gothon khaimaya. Ortho tamba, tar mane Tiprasa ni wajak choka sara taklai sorkar ni aro phai nang phaiya. Bubagra chokano bal balwi tabuk Narendra Modi song nok gana thang berai berai phaio haiche. Mono a choka. Mo choka kwrwi khe nini sorkar phaiya. Hingke to Narendra Modi sanai je Maharaja, nini Tripura o sorkar ni abo nangna nangnai nini choka o, हमको ये चौका चाहिए. Bo sanai ble, Maharaja bo sanai, ये चौका हम दे देंगे, लेकिन ग्रेटर टिपरालैंड दीजिए। Chukti nai, a chukti o chwng choka phano Modi no yapharnai, jokhon Greater Tipraland ni bagwi soi sabut khai swi ma rwnai, aphuru se chwng yapharnai. No Bubagrani boktwita o swkang khwnaya deba, ompi thani clear saka, हमको राइटिंग में देना पड़ेगा, mane swi ma rwnai. Ar no nang sao, chwngbo to siu dol khai, oi Maharaja bai kok sao, oi chwng hai leader rok bai kok sao Delhi ni borok. A choka sanlainani bagwi boyan tamo wngnai, Delhi bo motamuti boyan si chwngno rohorkha, Greater Tipraland yoknani kwrwi khai je, a Greater Tipraland se yasa. Kintu tabuk bo onek borok kisa misa CPM khai to ang buri phirjak oro. Ang ekdin oro boktita na phaikha MLA. Ani pachjon bwskang, pachjon uklogo, 10 jon TSR aphuru hai. Mo tabukni TSR silai tinai rok mo guli de choli khuna hwnkhe sondos tong bai. Karon borok bo to ma kokli onek din.